La Hobito, Ĉapitro 1, Neatendita Festo. En truo en la grundo loĝis Hobito. Ne aĉa, malpura, malseka truo, plena je vermstumpoj kaj ŝlima odoro, nek seka, dezerta, sabla truo, sen sidlokoj aŭ manĝaĵoj. Ĝi estis Hobito truo, kaj tio signifas komforton. Gia porto estis perfecte ronda kiel luco, verde farbita cum brila flava latuna anso fixita giuste ce la centro. La porto conducis al vestiblo tub forma, kiel larga tunelo. Tre comforta, sen fuma ligno panela tunelo. Cahelita cae tapisita ce la planco, meblita per vaxitae seggioi, cae cun amaso da hocoi por cepeloi cae manteloi. La Hobito tre chatis castigi. La tunelo serpentumis plu, sed iom ne recte, en la flancon de la monteto. La monteto, kiel nomis gin ciui loĝantoj en la multmela ĉirkaŭaĵo. Kaj multaj etaj rondpordoj kondukis el ĝi, unue ĉe unu flanko, kaj poste ĉe la alia. La Hobito ne bezonis grimpi ŝtuparon. Dormoĉambroj, banĉambroj, keloj, provizejoj, multe da, vestejoj, ĉe li oni destinis tutajn ĉambrojn al vestoj, kuirejoj, manĝejoj, ĉiuj estis sametaĝaj, kaj eĉ en la sama koridoro. La plej bonaj ĉambroj situis maldekstre de la enirejo, ĉar nur tiuj havis fenestrojn. Tiuj estis rondaj kaj profundaj, rigardante al la ĝardeno kaj pretere al greseo etendiĝanta suben ĝis la rivero. Ĉi tiu Hobito vivis tre prospere, kaj li nomiĝis Baggins. La familio Baggins loĝadis apud la monteto jam de neimageble longe, kaj oni taksis ilin tre respektindaj. Ne nur ĉar multaj el ili estis riĉaj, sed ankaŭ ĉar ili ne spertis aventurojn kaj faris nenion neatenditan. Oni povis diveni la opinion de ajna Baggins pri iu ajn temo sen la peno rekte demandi lin pri ĝi. Ĉi tiu rakonto temas pri iu Baggins, kiu tamen spertis aventuron kaj trovis, ke li faras kaj diras aferojn tute neatenditajn. Li eble perdis la respekton de la najbaroj, se li gajnis... No, vi vidos, ĉu li gajnis iun ajn fine. La patrino de nia Hobito? Parenteze, kiu estas Hobito? Mi supozas, ke nuntempe la Hobitoj bezonas priskribon, ĉar ili estas malmultiĝintaj kaj nun timas grandulojn, kiel ili nomas nin. Ili estas, aŭ estis, popolo de etuloj, je duono de nia alteco, pli malgrandaj ol la barbaj gnomoj. Hobitoj estas sen barbaj, estas malmulte aŭ neniom da magio evidenta en ili, krom la ordinara ĉiutaga speco, kiu helpas ilin malaperi silente kaj rapide kiam grandaj stultaj personoj kiel vi kaj mi ĉirkaŭstumblas, farante bruegon kiel elefantoj, kiun ili povas aŭdi melon for. Ili emas esti dikventraj, vestas sin helkolore, ĉefe per verdo kaj flavo. Ne portas ŝuojn, ĉar sur iliaj piedoj kreskas nature ledaj plantoj kaj dikaj varmaj brunaj piedharoj, kiuj aspektas kiel ilia kapraro, kutime bukla. Ili havas longajn lertajn brunajn fingrojn, bonkorajn vizaĝojn kaj eksplodas per sulkoplenaj ridegoj, ĉefe post la vespermanĝo, kiun ili ĝuas du fojojn tage, se eblas. Nun vi scias sufiĉe por ke ni daŭrigu. Kiel mi ekrakontis, la patrino de tiu ĉi Hobito, tio estas Bilbo Baggins, estis la fama beladona Tuk, unu el la tri mirindaj filinoj de la maljuna Tuk, la ĉefo de tiuj Hobitoj, kiuj loĝis trans la akvo, la rivereto fluanta ĉe la piedo de la monteto. Oni ofte diris, ĉe aliaj familioj, ke antaŭ longa tempo unu el la pratukoj nepre havigis al si feinan edzinon. Tio absurdas, kompreneble, sed tamen io ĉe ili ne estis tute Hobita. Kaj foje anoj de la Tuk-klano ekiris aventuri. Ili kaŝe kaj subite malaperis, pri kio la tuta familio silentis, sed restas la fakto, ke la Tukoj ne estis same respektantaj kiel la Bagginsoj, kvankam ili estis sendube pli riĉaj.
Sed Belladonna Tuk ja ne spertis aventurojn post kiam ŝi edziniĝis kun Bungo Baggins. Bungo, la patro de Bilbo, konstruis por ŝi, kaj parte per ŝia mono, la plej luksan hobito-truon, kiun oni povus trovi sub la monteto aŭ preter la monteto aŭ eĉ trans la akvo, kaj tie ili restis ĝis la fino de siaj tagoj. Tamen, ja kredeblas, ke Bilbo, ŝia ununura filo, spite ke li aspektis kaj kondutis kvazaŭ kopio de sia solida kaj komfortama patro, heredis strangan karakteran econ en la tuka flanko, kaj tiu eco nur prokrasis sian ekaperon ĝis oportuna momento. Tiu momento ne venis antaŭ ol Bilbo Baggins estis plene matura, pli malpli je sia kvindeka jaro, kiam li jam loĝadis en la bela hobito-truo konstruita de sia patro, kiun por vi mi ĵus priskribis, kaj kiam li ŝajne establiĝis finfine kaj definitive. Tute per kurioza hazardo, unu matenon antaŭlonge en tiu trankvila pratempo de la mondo, kiam estis malpli da bruo kaj pli da verdo, kiam la hobitoj ankoraŭ multnombris kaj prosperis, dum Bilbo Baggins staris apud sia pordo post matenmanĝo, fumante grandegan longan lignan pipon, kiu preskaŭ atingis liajn lanharajn kaj nete kombitajn piedfingrojn. Al li venis Gandalf. Gandalf! Se vi estus aŭdinta pri li nur kvaronon el tio, kion mi aŭdis, kaj mi aŭdis nur tre malmulte el tio, kio aŭdindas, vi estus preta por ajna speco de mirinda rakonto. Rakontoj kaj aventuroj elkreskis ĉie, kien li vojiris, en la plej eksterordinara maniero. Jam de epokoj li ne vizitis la monteton, fakte depost la morto de sia amiko, la maljuna Tuk, kaj la hobitoj preskaŭ forgesis lian aspekton. Li havis proprajn aferojn fore de la monteto kaj la akvo, jam de kiam ili ĉiuj estis etaj hobito-knaboj kaj hobito-knabinoj. Tiu matene, la nesuspektanta Bilbo vidis nur maljunulon kun bastono. Li havis altpintan bluan ĉapelon, longan grizan mantelon, argentan skarpon, kiun kovris lia longa blanka barbo pendanta ĝis sub la zono, kaj grandegajn nigrajn botojn. Bonan matenon, diris Bilbo, kaj li parolis sincere. La suno brilis kaj la herbo tre verdis. Sed Gandalf rigardis lin de sub longaj tufaj brovoj, kiuj elstaris preter la rando de lia ombra ĉapelo. Kion vi celas? Li diris. Ĉu vi deziras al mi bonan matenon, aŭ vi trovas la matenon bona, ĉu mi konsentas aŭ ne, aŭ vi fartas bone ĉi tiun matenon, aŭ estas mateno, kiam indas bone farti? Ĉion samtempe, diris Bilbo, kaj cetere ni havas bonan matenon por fumi pipon da tabako ekster dome. Se vi kunportas pipon, sidiĝu kaj prenu de mi iom da tabako. Ne urĝas, restas la tuta tago. Kaj Bilbo sidiĝis sur seĝo apud sia pordo, krucis la krurojn kaj elblovis belan ringon da griza fumo, kiu superŝvebis en la aeron sen disiĝi, translosante la monteton. Tre bele, diris Gandalf. Sed ĉi-matene mi ne havas tempon por elblovi fumoringojn. Mi serĉas partoprenanton de aventuro, kiun mi organizas. Tre malfacilas trovi iun ajn. Tute atendite en tiu ĉi regiono, ni estas simpla, kvieta gento, kaj al ni ne utilas aventuroj. Aĉaj, konsternaj, nekomfortaj aferoj. Oni riskas malfruiĝi al la vespermanĝo. Mi ne povas imagi, kiel oni ĝuas ilin, diris nia sinjoro Baggins, ŝovante unu dikfingron sub sian ŝelkon kaj denove elblovante eĉ pli grandan fumoringon. Tiam li elprenis siajn matenajn leterojn kaj eklegis, ŝajnigante ne plu rimarki la maljunulon. Li jam decidis, ke tiu vere ne estas taŭga kunulo, kaj ke li prefere foriru. Sed la maljunulo ne foriris. Li restis apoge de sia bastono, fixe rigardante la hobiton sen paroli, ĝis Bilbo iĝis tre maltrankvila kaj eĉ iomete kolera. Bonan matenon, li diris fine, ni ne deziras aventurojn ĉi tie, dankon. Vi eble provus serĉi preter la monteto aŭ trans la akvo. Tie li volis diri, ke la konversacio finiĝis.
Kion da sensoi havas via esprimo bonan matenon? Diris Gandalf. Nun vi diras tion por forigi min, celante ke la mateno ne estos bona, krom se mi formovigios. Certe ne, estimata signoro. Mi vidu, ĉu mi ne konas vian nomon? Yes, ja, estimata signoro. Kaj mi ja konas vian nomon, signoro Bilbo Baggins. Kaj vi ja konas la mian, kvankam vi ne memoras, ke mi apartenas al ĝi. Mi estas Gandalf, kaj Gandalf signifas min. Mi neniam imagis, ke mi vivos tiel longe, porque la filo de Belodona Tuk forsalutu min, kvazaŭ mi kolportas butonojn ĉe la pordo. Gandalf? Gandalf, ciele! Ĉu tio vaganta sorĉisto, kiu donacis al la maljuna Tuk paron da magiaj diamantaj butonoj, kiuj kapablis fermi sin kaj nur malfermi sin je lia komando? Ĉu la ulo, kiu rakontis tiajn mirindajn fabelojn dum festoj pri drakoj kaj goblenoj kaj gigantoj kaj liberigo de princinoj kaj la neatendita bonŝanco de filoj de vidvinoj? Ĉu la viro, kiu fabrikis tiajn aparte bonegajn artfajraĵojn? Mi memoras tiujn. La maljuna Tuk mendis ilin por la somermeza vespero. Grandioze! Ili pafiĝis supren kiel grandaj lilioj kaj leonfalkoj kaj la burnoj el fajro, ŝvebante en la krepuska aero dum la tuta vespero. Vi sendube jam rimarkis, ke sinjoro Baggins ne estis tiel sen poezia, kiel li emis pensi, kaj ke li ankaŭ tre ŝatis florojn. Bona ĉielo! Li daŭrigis. Tiu Gandalf, kiu igis tiom da kvietaj gejunuloj ekiri al lokoj nekonataj por frenezaj aventuroj? Por grimpi arbojn, viziti elfojn, veli ŝipe al foraj strandoj? Ĉielege, tiam la vivo estis tiel inter... Mi volas diri, vi ege perturbadis la kutimojn de nia lando en la pasinteco. Mi petas vian pardonon, sed vi tute ne sciis, ke vi ankoraŭ praktikas. Kie alie mi devus troviĝi? Diris la sorĉisto. Ĉiuokaze mi kontentas, ke vi memoras ion pri mi. Vi ŝajne memoras miajn artfajraĵojn kun ŝato, kaj tio almenaŭ estas esperiga. Pro la memoro de via maljuna avo Tuk, kaj de kompatinda Belodona, mi certe donos al vi tion, kion vi petis. Mi pardon petas, sed mi nenion petis. Jes ja, dufoje, mian pardonon. Mi donas ĝin al vi. Fakte, nun mi eĉ intencos sendi vin por tiu ĉi aventuro. Tio amuzos min, kaj estos tre bona por vi. Kaj ankaŭ profito dona, verŝajne, se iel vi travivos ĝin. Pardonon, mi ne volas aventurojn, dankon, ne hodiaŭ, bonan matenon, sed bonvolu veni iam por te manĝi, iam ajn, kiam ne morgaŭ, jes, venu morgaŭ, ĝis revido! Ege la hobito turnis sin, enkuretis tra sia ronda verda pordo, kaj fermis ĝin tiel rapide kiel li kuraĝis, sen ŝajni malĝentila, ĉar sorĉistoj estas sorĉistoj malgraŭ ĉio. Kial do mi ne singarde invitis lin te manĝi? Li diris al si, enirante la provizeon. Li amate manĝis, sed ŝajnis al li sanige post tia granda timo, ke li trinku ion kaj manĝu unu-du kukojn. Gandalf intertempe ankoraŭ staris antaŭ la pordo, ridante longe sed mallaŭte. Poste li proksimiĝis, kaj per la pinto de sia bastono gratis strangan simbolon sur la bela vera antaŭa pordo de la hobito. Poste li formarĝis, dum pli malpli samtempe Bilbo finmanĝis sian duan kukon, ekpensante, ke li tre bone scias eviti aventurojn. La sekvan tagon li preskaŭ jam forgesis pri Gandalf. Li ne bone memoris aferojn, krom se li notis ilin en sia agendo por rendevuoj, tiele Gandalf, te manĝo, merkredon. Sed hieraŭ li estis tro konfuzita por fari tion. Kelkajn momentojn antaŭ la temanĝa horo sonoregis la antaŭporta sonorilo, kaj li subite rememoris. Li kuris por varmigi la akvujon, preparis duan tason kaj subtason, kaj unu-du pliajn kukojn, kaj kuris porden. Mi profunde pardonpetas pro la atendigo, li pretis diri, sed tiam li vidis, ke tute ne estas Gandalf. Estis gnomo, kun blua barbo ŝovita en oran zonon, kaj kun brilegaj okuloj sub malhele verda kapuĉo. Tuj kiam malfermiĝis la pordo, li puŝe eniris, kvazaŭ li estus atendata.
Li pendigis la capuchavan mantelon sur la ple proximan hokon kai profunde riverencis. Dvalin je via servo! Bilbo Baggins je la via! Diris la hobito, tro surprizita tiom momente por fari demandoin. Kiam la posta silento igis tro malkomforta, le aldonis: Mi estas trinkonta teon, bon volu veni kai kun trinki. Iom pesa parolmaniero, sed li estis sincera. Cetere, kion vi farus, se ne invitita gnomo venus pendigi siajn vestojn en via enirejo sen klarigoj? Ili ne cetablis longe, fakte ili ĵus komencis la trian kukon, kiam la sonorilo sonoris eĉ pli laŭte. Pardonu min, diris la hobito, kaj ekiris al la pordo. Jen vi alvenis finfine! Tio estis, kion li intensis diri al Gandalf ĉifoje. Sed ne estis Gandalf. Anstataŭe staris sur la ŝtupo tre maljunaspekta gnomo, kun blanka barbo kaj skarlata kapuĉo. Ankaŭ li tuj ensaltis kvazaŭ invitito, kiam la pordo estis malfermita. Mi vidas, ke ili jam komencas alveni, li diris, kiam li ekvidis la pendantan verdan kapuĉon de Dvalin. Li pendigis sian ruĝan apude, kaj Balin je via servo, li diris, kun mano sur la brusto. Dankon, anhelis Bilbo. Ne estis la ĝusta respondo, tamen ili jam komencas alveni, ege perturbis lin. Li ŝatis gastigi, sed li ankaŭ ŝatis antaŭkoni la gastojn, kaj li preferis inviti ilin propravole. Venis la terura ideo, ke baldaŭ mankos kukoj, kaj tiuokaze, kiel gastiganto, li konis siajn devojn, kaj li obeus ilin malgraŭ la ĝeno. Li devos mem rezigni pri manĝado. Venu, venu, kaj kuntrinku teon, li sukcesis diri post profunda inspiro. Iom da biero pli taŭgus al mi, se estas al vi egale, mia kara sinjoro, diris Balin kun la blanka barbo. Kaj ne tro ĝenus min kuko, kar vi sama kuko, se vi havas iom. Multe da, la hobito aŭdis sin diri tute surprizite, kaj li ankaŭ trovis sin forkuranta al la kelo por plenigi pintan trinkkruĉon da biero. Kaj poste alla proviseo por preni du bele rondajn karvisemajn kukojn, kiujn li ĵus pakis dum la posttagmezo por sia postvespermanĝa manĝeto. Kiam li revenis, Balin kaj Dvalin ĉetable parolis kiel bonaj amikoj. Fakte, ili estis fratoj. Bilbo surtabligis la bieron kaj kukojn antaŭ ili, kiam la sonorilo laŭte sonoris denove, kaj tiam sonoris plian fojon. Certe Gandalf cifoe, li pensis, anhelante laŭ la koridoro. Sed ne, jen du pliaj gnomoj, ambaŭ kun bluaj kapuĉoj, arĝentaj zonoj kaj flavaj barboj, kaj ĉiu portis sakon da laboriloj kaj fosilon. Ili ensaltetis tuj, kiam la pordo ekmalfermiĝis, kaj Bilbo eĉ ne surpriziĝis. Kiel mi servu vin, karaj gnomoj, li diris. Kili, je via servo, diris la unu. Kai fili, aldonis la alia, kai kun majesta svingo ili demetis siajn bluajn kapuĉojn kaj riverencis. Je la viaj, kaj je tiu de viaj familioj, respondis Bilbo, memorante la formulon ĉifoje. Dvalin kaj Balin jam alvenis, mi vidas, diris Kili. Ni kuniĝu kun la amaso. Amaso? Ekpensis Bilbo. Tio ne ŝajnas al mi plaĉa. Mi devas nepre sidiĝi momenton por revigliĝi kaj havi trinkon. Li jam nur havis trinketon, en angulo, dum la kvar gnomoj sidis ĉirkaŭtable kaj paroladis pri mineoj kaj oro, kaj ĉenoj pro goblenoj, kaj atakoj de drakoj, kaj pri multaj aliaj aferoj, kiujn li ne komprenis kaj ja ne volis kompreni, ĉar ili ŝajnis troe aventuremaj, kiam ding-dong-a-ling-dang, lia sonorilo resonegis, kvazaŭ petola hobito bubo klopodas fortiri la tenilon. Iu sonorilas ĉe la pordo, li diris palpebrumante. Jes, kvar, mi konjektas laŭ la sono, diris Fili. Krome ni vidis ilin alproksimiĝi malantaŭ ni en la distanco. La kompatinda hobiteto sidiĝis en la vestiblo kaj kunpremis la kapon per la manoj, demandante al si kio okazis kaj kio baldaŭ okazos, kaj ĉu ili ĉiuj restos por vespermanĝi. Tiam la sonorilo resonis eĉ pli laŭte ol antaŭe, kaj li devis kuri al la pordo. Vere temis ne pri kvar, sed pri kvin. Unu plia gnomo aldoniĝis, dum li hezitadis en la koridoro.
Li apenaŭ fin turnis la anson, antaŭ ol ili envenis, riverencis kaj salutis, je via servo, unu post la aliaj. Dori, nori, ori, oin kaj gloin ili nomigis, kaj baldaŭ pendis sur la hokoj du kapuĉoj purpuraj, unu griza, unu bruna kaj unu blanka. Kaj jen ili formarŝis kun larĝaj manoj ŝovitaj sub orajn kaj arĝentajn zonojn por aliĝi al la aliaj. Jam ili preskaŭ fariĝis amaso. Ioj mendis bieron, aliaj porteron kaj unu kafon, kaj ĉiuj mendis kukojn, tiel ke la hobito estis tre okupata dum iom da tempo. Grandan kruĉon da kafo oni ĵus metis sur la kameno, la karvisemaj kukoj jam estis formanĝitaj, kaj la gnomoj ĵus ekmanĝis la buteritajn skonojn, kiam aŭdiĝis laŭta frapo. Ne sonorado, sed forta frap-frapado ĉe la bela verda pordo de la hobito. Iu estis frapeganta per bastono. Bilbo kolerege hastis laŭ la koridoro, tre konfuzita kaj konsternita. Temis pri la plej ĝena merkredo, kiun li iam ajn spertis. Li ŝire malfermis la pordon, kaj enen ĉiuj enfalis, unu sur la aliajn. Pliaj gnomoj, ankoraŭ kvar! Kaj post ili staris Gandalf, apogante sin je sia bastono kaj ridante. Li ja faris sufiĉan kaveton sur la bela verda pordo, kaj cetere li ankaŭ forbatis la sekretan signon, kiun li tie gratis hieraŭ matene. Atentu, atentu, li diris, ne estas via maniero, Bilbo, atendigi amikojn ĉe la sojlo, kaj poste malfermi la pordon kiel ŝtopa filon. Mi presentu biforon, boforon, bomboron, kaj precipe torinon. Je via servo, diris bifor, bofor, kaj bombor, starante vice. Poste ili pendigis du flavajn kapuĉojn, kaj unu palverdan, kaj ankaŭ lazuran kapuĉon kun longa arĝenta kvasto. Tiu lasa apartenis al Torin, tre grava gnomo, efektive la granda Torin kverkaŝido mem, al kiu tute ne plaĉis teren fali sur la piadmaton de Bilbo, sube de Bifor, Bofor kaj Bombor. Krome, Bombor estis ege grasa kaj peza. Torin ja estis tre fiera, kaj nenion diris pri servo. Sed compatinda sinjoro Baggins petis lian pardonon tiom da fojoj, ke fine li gruntis, ne menciinde, kaj ĉesis kun tiri la provojn. Nun ni ĉiuj ĉeestas, diris Gandalf, rigardante la serion de 13 kapuĉoj, la plej bonaj demeteblaj festo kapuĉoj, kaj sian propran ĉapelon pendantajn sur la hokoj. Bela renkontiĝo, mi esperas, ke restas io por manĝi kaj trinki por la malfruintoj. Kion? Teon? Ne, Dankon, glaseton da ruĝa vino por mi petas. Ankaŭ por mi, diris Torin, kaj framban marmeladon kaj pomtorton, diris Bifor, kaj sekfruktajn tortetojn kaj fromaĝon, diris Bofor, kaj porkaĉpasteĉon kaj saladon, diris Bombor, kaj pli da kukoj kaj da biero kaj da kafo, se estas egale al vi, kriis la aliaj gnomoj tra la pordo. Ekboligu kelkajn ovojn, mia bravulo, postkriis Gandalf, dum la hobito forstampis al la provizejo. Kaj ne forgesu la malvarman kokinaĵon kaj peklitajn kukumetojn. Li ŝajne scias tiom pri la enhavo de miaj provizejoj, kiom mi, pensis sinjoro Baggins, kiu sentis sin tute konsternita, kaj komencis suspekti, kaj aventuraĉo jam alvenis ĝuste tie en lia domo. Kiam li fine estis kuniginta la botelojn kaj telerojn kaj tranĉilojn kaj forkojn kaj glasojn kaj bozojn kaj kulerojn kaj la ceterajn sur grandajn pletojn, li jam iĝis tre varma, ruĝvizaĝa kaj ĉagrenita. Konfuzu kaj kontuzu tiujn gnomojn, li voĉis, kial ili ne helpas min? Sed jen, ĉe la pordo de la kuirejo staris Balin kaj Dvalin, kaj malantaŭe Fili kaj Kili, kaj antaŭ ol li povis eĉ diri tranĉilo, ili rapidege forportis la pletojn kaj du tabletojn en la salonon kaj nete pretigis ĉion. Gandalf havis la ĉefan sidlokon kun la 13 gnomoj ĉirkaŭe, kaj Bilbo sidis sur tabureto ĉe la kameno, mordetante biskviton, lia malsato jam malaperis, kaj ŝanigante, ke ĉio estas en ordo, kaj entute ne temas pri aventuro. La gnomoj ade manĝis, ade parolis, kaj horoj pasis.
Finfine, ili forpuŝis siajn seĝojn, kaj Bilbo ekhastis por kolekti la telerojn kaj glasojn. Mi supozas, ke vi ĉiuj restos vespermanĝi? Li diris per sia tono plej ĝentila kaj ne urĝa. Kompreneble, diris Turin, kaj poste. Ni ne aranĝos la aferon ĝis malfrue, kaj ni devos antaŭe ĝui muzikon. Nun, ek al la ordigo. Je tio, la dek du gnomoj, sed ne Turin, kiu estis tro eminenta, kaj plu parolis kun Gandalf, saltis pieden kaj stakigis ĉion alte. Kaj ili foriris, ne atendante pletojn, jonglante per unu mano stakojn da teleroj, kun botelo supre de ĉiu, dum la hobito postkuris ilin preskaŭ pepante pro timo. Zorge, mi petas! Kaj, bonvolu, ne ĝeni vin, mi mem povas! Sed la gnomoj nur ekkantis. La glasojn displitu, fendiĝu la vazoj, tranĉilojn difektu, korbigu la forkojn, ĉar Bilbon ĉagrenas tiaj okazoj, fracasu boteloin, brulumu la corcoin. Tranchu la tucon, la grason sortretu, versu la lacton, jam provise planque, son maton dorm chambran o staron demetu, la pordoin maculu per vinciu flanque. En aquon volantan mergegu faienzoin, ilin per stango pistadu scrupule, se ioi ce fine resisti la tensoin, ilin tra la halo jetegu disrule. Ĉar Bilbon ĉagrenas tiaj okazoj, zorge, tre zorge, traktu pri la vazoj. Kaj kompreneble ili ne efektive faris tiujn timindaĵojn, sed ĉion porigis kaj ordigis fulmorapide, dum la hobito spiraladis meze de la kuirejo, klopodante vidi, kion ili faris. Poste ili revenis kaj trovis Sorinon kun la piedoj sur la fendro, fumantan pipon. Li elblovis la plej enormajn fumringojn, kiuj iradis tien, kien li ordonis. Supren en la kamentubon, aŭ malantaŭ la horloĝon sur la kamenbreto, aŭ sub la tablon, aŭ cirkulante sub la plafono. Sed kien ajn ili iris, ili ne sufiĉe rapidis por eviti Gandalfon. Paf! Li sendis malpli grandan ringon el sia mallonga argila pipo ĝuste tra la ringoj de Thorin. Tiam la fuma ringo de Gandalf verdigis kaj revenis ŝvebi super la kapo de la sorĉisto. Li jam havis ĉirkaŭ li nubegon da ili, kaj en la ombra lumo li aspektis stranga kaj sorĉisteca. Bilbo staris fikse kaj spektis. Li ŝatis blovi fumoringojn, kaj tiam li ruĝiĝis, rememorante kiom fiera li estis hieraŭ matene pri la ringoj kiujn li dissendis en la venton trans la monteton. Nun, ec alla musico, diris Thorin, al portu la musiciloin. Cili cae fili hastis al siae sacoi, cae al portis etain violonoin. Dori, nori cae ori prenis flutoin el ie ene de siae jacoi. Bombor havigis al si tamburon el corridoro. Bifor cae Bofor ancao eliris, cae revenis cun clarnetoi, cioen ili estis lasintai inter la bastonoi. Dvalin cae Balin ambau diris, pardonu min, sed mi lasis la mian en la vestiblo. Al portu ancau la mian, diris Thorin. Ili revenis cun violoi, tiel grandai kiel ili, kai cun la harpo de Thorin, volvita en verda tuco. Gi estis bella, ora harpo, kai ciam Thorin gin plucis, la musico tui comencigis, tiel subite kai dolce, che il Bilbo forgesis cion, kai forportigis en ombrain landoin sub fremdai lunoi, for de la aquo, cae tre longe for de sia hobito truo sub la monteto. La malnumo fluis en la chambron tra la eta fenestro, quiu apertis en la flanco de la monteto. La faera lumo flagretis, estis aprilo, cae ili plu ludis dum la ombro de la barbo de Gandalf sfingigis sur la muro. La malnumo plenigis la tutan ĉambron, kaj la fajro formortis, kaj la ombroj forpasis, kaj ankoraŭ ili plu ludadis. Kaj subite, unu post la alia, ili ekkantis dum ili ludis, kun la profundgorĝa kantado de la gnomoj en la profundegaj lokoj de siaj prahemoj. Jen fragmento de ilia kanto, se ĝi povas simili ilian kanton sen ilia muziko. Transmonten en nebulo frida, al cavernar profunde sida, ni devas for je la taga auror, cele al pala or sorcita. Pragnomoi sorcis ple fortike, dum gongis martel bate fike,
ce la fundoi casae de la tenebrajoi en cavae haloi suberice. Por elfai princoi regioi avai, oron e la masegoi ravai, ili adaptis cae lumon captis casotan en teniloi glavai. Argent colcenoin ili ligis el florae steloi sur cronigis, la draco fairon cae lum e mailon de sun cae lun al drat applicis. Trans monten en nebulo frida al cavernar profunde sida, ni devas forie la tag auror plene al pala or sorcita. Por si pocaloin ili multis, cae orain harpoin, tie multis cantat belsona en loc sen noma, tion nec elf nec hom auscutis. La pinoi sur altaj turbulis, la ventoi en la noct ululis, la fairo ruja disflamis muja, la arboi torce num or brulis. Sonoris sonoriloi vale, cae supren gabis homoi pale, colero draca, feroz ataca, detruis domoin toroin fale. La monto fumis sub la luno, la gnomoi pro ci misfortuno, forfugis el la minazzo pela, de lia pascio sub la luno. Transmonten en nebulo frida, al cavernar profunde sida, ni devas forie la tag auror, sor voi al reacir abunda. Cae dum ilia cantado, cor tuscis la hobiton profunda sento de amo, amo el bellagioe creitae per mano, cae per sagazzo, cae per magio, amo feroza cae jalusa, la plei forta desiro de gnomae coroi. Tiam io tucetza in li vecigis, cae li volis ec voyagi por vidi la montegoin, cae audi la pinoin cae la aquafaloin, cae esplori la cavernoin, cae porti glavon anstatau promen bastonon. Li regardis el la fenestro. La steloi aperis tie en maluma cielo super la arboi. Li pensis pri la gnomae juveloi brilantai en la ombrae cavernoi. Subite en la bosco trans la aquo flamo ec flagris. Supposedle iu ec bruligis lignofairon, cae li subite pensis pri rabemae dracoi descendantae sur sian kvietan monteton, cae per flame ec bruligantae gin. Li tremetis cae tui referigis simpla signoro Baggins de Bagfino en sub monteto. Li chancelige starigis. Li duon intensis serci lampon, cae plio duone intensis nur shainige farition, cae anstataue cascisin malantau la bieruioi en la celo, cae ne revenigis post ciui gnomoi foriris. Subite li constatis che la musico cae cantado jam haltis, cae ili ciui rigardadis lin per la oculoi brillantai en la malumo. Cien vi iras? Diris Torin per tono quiu shaini sugesti che li divenas ambau duonoin de la menso de la hobito. Cial ne iom da lumo? Diris Bilbo, bedaur esprime. Al ni placas la ombroi, diris la gnomoi. Detas ombro por afero sombra, cae restas multae horoi antau la tag auror. Comprenedle, diris Bilbo, cae si digis haste. Li maltrafis la tabureton cae sidigis sur la fendron, fracase faligante la fairostangon cae la shovelilon. Cheat! Diris Gandalf. Lasu Torinon paroli. Cae Torin comensis iene. Gandalf gnomoi cae signoro Baggins, ni estas convenitae en la domo de nia amico cae cun conspiranto, tiu ci ple bonega cae audaza hobito. Liai pied fingrae haroi neniam forfalu, ciui laudu lian vinon cae bieron. Li pausis por respiri, cae porci Bilbo gentile respondu, sed la flatoi tute pretershutis la compatindan Bilbon Baggins, quiu busclapis proteste contra la epitetoi audaza, cae, ec pli malbone, cum conspiranto, quancam neniu sono elbusigis, li tiom consternigis. Dottorin daurigis. Ni estas convenintae por discuti niain planoin, niain rimedoin, metodoin, politicoin, cae artificoin. Ni baldau, antau la taga auror, comenzos nian longan voyagion, de ciu iui el ni, au ciui el ni, crom nia amico cae consilanto, la ingenia sorciso Gandalf, eble neniam revenos. Temas pri solena momento.
Nia celo estas, mi supposas, bone conata de ni ciui. Por la estimata signoro Baggins, kai eble por unu due la pli junaj gnomoj, mi sendube pravas mencii kilin kai filin, exemple, la exacta situacio ci momente bezonas mallongan clarigon. Tia estis la stilo de Torin, li estis grava gnomo. Se oni permesus al li, li probable daurigus gis li estis senspira, sen diri ec unu aferon, kion oni ne sciis antaŭe. Sed li estis mal gentile interrompita. La compatinda Bilbo povis elteni ci tion ne plu. Je, eble neniam revenos, li eksentis ŝrikon supreniri el interne, kaj tre baldaŭ ĝi eksplodis, kiel fajfo de lokomotivo el tunelo. La gnomoj eksaltis pieden, renversante la tablon. Gandalf ekbruligis bluan lumon ĉe la pinto de sia magia bastono, kaj en ĝia piroteknika brilo oni povis vidi la kompatindan hobiton genuanta sur la ĉekamena mato, kaj tremanta kiel fandiĝanta ĵeleo. Tiam li platfalis planken, kriante kaj rekriante, "Fulmo trafita, fulmo trafita!" Kaj tio estis la sola parolo, kiun ili povis eltiri de li dum longa tempo. Ili do forportis kaj kuŝigis lin ne obstrukce sur la sofon en apuda salono, kun trinkaĵo ĉe la kubuto, kaj revenis al siaj sombraj aferoj. "Ept citi ĝemo, uleto," diris Gandalf dum ili residiĝis, "Foje havas kuriozajn paroksismojn, sed li estas unu el la plej bonaj, la plej bonaj, feroca kiel drako, kiam minacata." "Se vi iam vidis drakon, kiam minacata, vi konstatos, ke tio ĉi estis nur poezia troigo pri iu ajn hobito, eĉ pri la pra onklo de la maljuna Tuk, Tower Blekulo, kiu tiom grandegis por hobito, ke li kapablis rajdi ĉevalon. Li sturmis la vicojn de la goblena armeo de Monto Gram dum la batalo de la veraj kampoj, kaj nete forfrapis la kapon de la goblena reĝo Golfinbull per ligna klabo. Ĝi flugis tra la aero 100 yardojn for, kaj falis en kuniklotruon, kaj tiel oni samtempe gajnis la batalon kaj inventis la golfludon. Intertempe, tamen, la pli milda posteulo de Taur Pleculo revigligis en la salono. Post momento, kaj trinko, li ŝtel paŝis timeme ĝis la pordo de la gasto ĉambro. Jen tio, kion li aŭdis. Gloin parolis, "Fu!" aŭ ia grunto pli malpli simila. "Ĉu li taŭgos vi opinie? Gandalf trankvilige priparolas la ferocon de tiu hobito, sed unu ŝriko tia speca dum momento de ekscitiĝo sufiĉus por veki la drakon kaj ties tutan parencaron kaj mortigi nin ĉiujn. Mi opinias, ke li pepis pli pro timo ol ekscitiĝo. Fakte, se ne temus pri la surporta signo, mi certus, ke ni venis al la malĝusta domo. Kiam mi unue ekvidis la uleton balanciĝi kaj anheli sur la mato, mi tuj dubis. Li pli similas spiciston ol rompŝteliston." Tiam sinjoro Baggins turnis la anson kaj eniris. Lia tuka flanko estis venkinta. Li subite sentis, ke li volonte rezignus liton kaj matenmanĝon, porke oni konsideru lin feroca. Kaj tiu rimarko pri uleto balanciĝanta sur la mato, tiu preskaŭ vere ferocigis lin. Multfoje poste lia baginza flanko bedaŭris tion, kion li nun faris, kaj li diris al si, "Bilbo, vi estis naivulo, vi eniris kaj sidiĝis ĝuste en la kaĉon." "Pardonu min," li diris, "se mi hazarde subaŭdis vortojn, kiujn vi diradis. Mi ne ŝajnigas, ke mi komprenas tion, kion vi priparolas, nek vian aludon al rompŝtelistoj, sed mi pensas, ke mi prave kredas," jen maniero, kiun li ĉiam nomis digna sinteno, "ke vi supozas min sentaŭga. Mi malpravigos vin. Mi havas neniajn signojn sur mia pordo, oni farbis ĝin pasintsemajne, kaj mi tute certas, ke vi venis al la malĝusta domo.
Ciam mi unue ekvidis viajn strangajn vizaĝojn sur la sojlo, mi tuj dubis. Sed traktu ĝin kvazaŭ la ĝustan. Diru al mi tion, kion vi volas farigi, kaj mi faros, eĉ se mi devos marŝi de ĉi tie ĝis oriente de la oriento, kaj batali la sovaĝajn serpentfantomojn en la lasta dezerto. Mi estas ido de pra-pra-pra-pra-onklo Taurblekulo Tuk, kaj... Jes, jes, sed tio estis antaŭ longa tempo, diris Gloin. Mi parolis pri vi mem, kaj mi certigas vin, ke ja estas signo sur tiu ĉi pordo. La kutima signo de la metio, almenaŭ laŭ la tradicio. Rompŝtelisto deziras bonan laboron kun multa ekscito kaj sufiĉa rekompenso. Tiel oni kutime legas ĝin. Vi povas diri sperta trezor serĉisto anstataŭ rompŝtelisto, se vi preferas. Ioj tiel faras, ioj ne. Estas tute al ni egale. Gandalf diris al ni, ke troviĝas tia persono en la najbaraĵo, serĉanta tujan laboron, kaj ke li aranĝis renkontiĝon ĉi-merkrede je la horo de la temanĝo. Kompreneble estas signo, diris Gandalf. Mi mem ĝin faris, pro kialoj tre bonaj. Vi petis, ke mi trovu la dekkvaran anon por via ekspedicio, kaj mi elektis sinjoron Baggins. Nur lasu iu ajn diri, ke mi elektis la malĝustan personon aŭ malĝustan domon, kaj vi povas resti dektriope, kaj sperti tiom da malbona ŝanco, kiom vi deziras, aŭ eĉ reveni al karbofosado. Li grimacis tiel kolere al Gloin, ke la gnomo repremigis en sia siloko. Kaj kiam Bilbo malfermis la buŝon por demandi ion, li turnis sin, kaj grimace rigardis lin, alŝovante siajn hirtajn brovojn, ĝis Bilbo klakfermis la buŝon. Ĝuste, diris Gandalf, ni ne plu disputu. Mi elektis sinjoron Baggins, kaj tio devus sufiĉi por vi ĉiuj. Se mi diras, ke li estas rompŝtelisto, rompŝtelisto li ja estas, aŭ estos, kiam venos la momento. Li estas pli kapabla, ol vi supozas, kaj multe pli, ol li mem scias. Vi ĉiuj, eble, travivos por danki min malgraŭ ĉio. Nun, kara Bilbo, alportu la lampon, ke sur la afero estu iom da lumo. Sur la tablon en brilo de granda lampo kun ruĝa ŝirmilo li stenis pecon de pergameno, iom simila al mapo. Ĉi tion faris Tror, via avo, Torin, li diris, responde al la ekscititaj demandoj de la gnomoj. Ĝi estas plano de la monto. Mi ne vidas, ke ĝi nin multe helpos, diris Torin, malkuraĝigite post ekrigardo. Mi memoras sufiĉe bone la monton kaj la ĉirkaŭajn landojn. Kaj mi scias, kie troviĝas mornarbaro kaj la velkigita erikeo, kie la grandaj drakoj sin bredis. Estas drako ruĝmarkita flanke de la monto, diris Balin, sed estos sufiĉe facile lin trovi sen tio, se ni iam alvenos tien. Sed restas unu punkto, kiun vi ne rimarkis, diris la sorĉisto, kaj tio estas la sekreta enirejo. Ĉu vi vidas tiun runon ĉe la okcidenta flanko, kaj la manon, kiu montras al ĝi de la aliaj runoj? Tio signas sekretan eniron al la malsupraj haloj. Rigardu la mapon komence de tiu ĉi libro, kaj tie vi vidos la runojn en ruĝa inko. Ĝi eble iam estis sekreta, diris Torin. Sed kiel ni povas scii, ke ĝi ankoraŭ sekretas? Maljuna Smaug jam estas loĝinta tie sufiĉe longe por malkaŝi ĉion scieblan en tiu kavernaro. Li eble scias, sed li ne povis uzi ĝin jam de multaj jaroj. Kial? Ĉar ĝi tro malgrandas. 5 futojn alta la pordo, kaj 3 povas marŝi flanke al flanke. Diras la runoj, sed Smaug ne povus enrampi truon de tia grandezo, eĉ kiam li estis juna drako, kaj certe ne post kiam li forvoris tiom da gnomoj kaj homoj de valeto. Ĝi ŝajnas al mi tre granda truo, pepis Bilbo, kiu neniam spertis drakojn, sed nur hobito truojn. Li komencis ekscitiĝi kaj interesiĝi denove, tiel ke li forgesis teni la buŝon fermita. Li adoris mapojn, kaj en la vestiblo pendis granda promenmapo de la regiono ĉirkaŭa kun ĉiuj liaj preferataj itineroj ruĝe indikitaj.
Kia maniere tiu granda pordo povus resti secreto al ciui exteruloi krom la drako? Li demandis. Vi devas memori ke li estis nur tre malgranda hobito. Mut maniere, diris Gandalf. Sed kia maniere tiu ci restos kaŝita, ni ne povas scii, se ni ne surloke vidas ĝin. Laŭ la teksto de la mapo, mi supozas, ke tie troviĝas fermita pordo, kiun oni fabrikis por ekzakte simili la flankon de la monto. Jen la kutima artifiko de la gnomoj, ĉu mi ne pravas? Ĝuste tiel, diris Thorin. Krome, aldonis Gandalf, mi forgesis mencii, ke la mapon akompanas ŝlosilo, malgranda kaj kurioza ŝlosilo, jen ĝi. Li diris, kaj donis al Thorin ŝlosilon kun longa tigo kaj labirinta ŝlosilango el arĝento. Gardu ĝin zorge. Ja, mi tiel faros, diris Thorin, kaj fiksis ĝin al fajna ĉeno pendanta ĉirkaŭ lia kolo sub la jako. Nun la afero ŝajnas pli esperiga. Ĉi tiu novaĵo des pli bonigas ĝin. Ĝis nun ni havis neniun klaran ideon pri kio farendas. Ni konsideris iri orienten, kiel eble plej kaŝe kaj zorge, ĝis la longa lago. Post tiam la malfacilaĵoj komenciĝus. Longe antaŭ tiam, se mi konas la vojojn al la oriento, interrompis Gandalf. Ni povus iri de tie norden laŭ la rivero rapida, daŭrigis Thorin, kvazaŭ ne aŭdante, kaj poste al la ruinoj de Valeto, la antikva urbo en la valo tie sub la monta ombro. Sed al neniu el ni plaĉis la ideo eniri tra la ĉefpordego. La rivero rekte elfluas ĝin tra la grandega klifo ĉe la sudo de la monto, kaj eliras tra ĝi ankaŭ la drako, tro ofte, krom se li ŝanĝis siajn kutimojn. Tio ne taŭgus, diris la sorĉisto, krom se akompanus vin fortega militisto aŭ eĉ heroo. Mi provis trovi unu, sed militistoj okupiĝas batalante unu la alian en distaj landoj, kaj en ĉi tiu najbareo herooj malmultas aŭ simple ne troveblas. Glavoj ĉi tie estas plejparte malakraj, kaj hakilojn oni uzas por tranĉi arbojn, kaj ŝildoj servas kiel luliloj aŭ potkovriloj, kaj drakoj estas komforte malproksimaj, kaj do fabelaj. Tial mi fin elektis rompŝteladon, ĉefe kiam mi rememoris la ekziston de flanka pordo. Kaj jen nia malgranda Bilbo Baggins, la rompŝtelisto mem, la elektita kaj selektita rompŝtelisto. Nun, ek al la kreo de veraj planoj. Nu, bone, diris Thorin, supozeble la sperta ŝtelisto povus doni al ni iujn ideojn aŭ sugestojn. Ni turnis sin mokĝentile al Bilbo. Unue, mi ŝatus scii iom pli multe pri kelkaj aferoj, li diris, sentante sin tute konfuzita kaj iom interne tremema, sed ĝis nun ankoraŭ kun tukeca rezoluteco sekvi la aferon. Mi volas diri pri la drako kaj la oro kaj ĉio ĉi, kaj kiel ĝi alvenis tien kaj al kiu ĝi apartenas kaj tiel plu. Penu min, diris Thorin. Ĉu vi ne havas mapon? Kaj ĉu vi ne aŭdis mian kanton? Kaj ĉu ni ne paroladis pri ĉio ĉi dum horoj? Tamen mi ŝatus, ke ĉio estu elmetita simple kaj klare, li diris obstine, surprenante sian negocan manieron, kutime destinata por personoj, kiuj provis prunti lian monon, kaj strebante kiel eble plej bone aperi sagaca kaj prudenta kaj profesia kaj inda je la rekomendo de Gandalf. Mi ankaŭ dezirus scii pri la riskoj, propraposaj elspezoj, tempo bezonota, salajro kaj simile. Per tio li volis diri, kiel mi profitos kaj ĉu mi revenos viva. Ho nu, en ordo, diris Thorin. Antaŭ longe, dum la tempo de mia avo, Tror, nia familio estis forpelita el la fora nordo kaj revenis kune kun ĉiuj siaj riĉaĵoj kaj ilaroj al la monto sur la mapo. Ĝi estis malkovrita de mia malproksima praulo, Train la maljuna, sed nun ili minis kaj ili tunelis kaj ili faris pli enormajn halojn kaj pli grandegajn laborejojn, kaj mi kredas, ke ili aldone trovis amason da oro kaj ankaŭ multegajn juvelojn.
Ciu ocase, ili ferigis treege ricai cae famae, ca mia avo estis de nove regio sub la monto, ca lin tractis tre respecto plene la mortemae homoe, cioi logis sude, ca cioi iom post iom disvastigiadis norden lau la rivero rapida, gis la valo sub la monta ombro. Ili starigis tie la gaian urbon Valeto je tiu tempo. Regioi invitadis niain forgistoin cae recompensis ple rice, ec la malple lertain. Patroi petis che iliai filoi lernu servu ce ni, cae ili pagis al ni malavare, precipe per mangiajo provisoi, cioe ni mem neniam cutimis cultivi au serci. Vere tioi tagoi estis por ni bonai, cae la ple mauricai el ni havis monon por elspezi cae disprunti, cae liber tempon por fabrici, simple por sin distri, la ple belainajoin, sen paroli pri la ple mirindai cae magiae ludiloi, cie spezzo ne plu trovigas en la hodiaŭ mondo. Tie la haloi de mia avo plenigis je kirasoi cae juveloi cae sculptajoi cae pokaloi, cae la ludilo bazaro de Valeto esis la mirindajo de la nordo. Sen dube tio estas kio alvenigis la dracon. Kiel vi scias, dracoi stelas oron cae juveloin for de homoi cae elfoi cae gnomoi, kie ain ili povas trovi ilin. Cae ili gardas la rabitain trezoroin dum sia tuta vivo, kiu dauras prescau por ciam se oni ne mortigas ilin. Cae ilin ne juas el gi ec unu latunan fingro ringon. Fakte, ili apenaŭ povas distingi maestro verkon de fuŝaĵo, kvankam ili kutime divenas precize ties aktualan merkatan valoron. Sed ili ne povas fabriki ion ajn por si mem, ec ne fiksis kvameton de sia kiraso. Trovigis multae dracoi en la nordo je tiu tempo, cae oro tie probable igis malabunda, dum la gnomoi forfugis suden au formortis, cae la desertigio cae damaggio cioen causis la dracoi pli cae pli malbonigis. Tie vivis aparte avara, forta cae malica draco, nomata Smaug. Unu tagon li ecflugis en la aeron cae venis suden. Tro malfrue ni ekaŭdis bruegon kiel uraganon venanta el la nordo, kaj la pinoj sur la monto kliniĝis kaj krakis en la vento. Kelkaj tagnomoj, kiuj hazarde troviĝis ekstere, feliĉe unu el ili estis mi, brava aventurema junulo tiutempe, ĉiam ĉirkaŭvaganta kaj je tiu tago tiu savis mian vivon. Nu, de tre fore ni vidis la dracon alterigi sur nian monton en spruzzo de flamo. Poste li malsuprenvenis laŭ la deklivoj, kaj kiam li atingis la arbojn, ili ĉiuj ekbrulis. Jam sonoris ĉiuj sonoriloj en Valeto, kaj la militistoj armiĝis. La gnomoj hastis el sia pordego, sed la draco tie ilin jam atendis. Neniu eskapis tiuvoje. La rivero forvaporigis, cae la vapor nubo surfalis Valeton, cae ene de la nebulo la draco sturmis cae detruis la plei parton de la soldataro. La cutima malgaia historio, cio ocasis tro ofte en tioi tagoi. Tiam li reiris cae enrampis tra la cefpordego, cae trasercis ciuin haloin, cae corridoroin, cae tuneloin, voietoin, celloin, salonoin, cae galerioin. Post tio, ne plu restis vivantai gnomoi interne, cae li prenis por si iliain ricciagioin. Versaine, char tia estas la draca maniero, li estas amasiginta cion en grandan stacon in plei interna halo, cae tie dorma surgi quasau lito. Poste, li cutimis el crimpi tra la pordego celante Valeton dum la nocto, cae li forportis homoin, cefe fraulinoin, por mangi ilin, cis Valeto esis ruinigita, cae ciui homoi esis mortai au fugintai. Cio tie ocasas nun, mi ne certe scias, sed mi supposas che nun tempe nenio logas pli proxime alla monto ol ce la mal proxima bordo de la longa lago. Ni malmutai, cioi restis securae extere, sidis cashe cae ploris, malbenante Smaugon. Cae neatendite nin rencontisie miai patro cae avo, cun bruletigitae barboi. Ili tre severe mienis, sed diris tre malmute.
Ciam mi demandis, kiel ili escapis, ili diris ke mi haltigu la langon, kaj ke unu tagon en taŭga momento mi ja scios. Poste ni foriris, kaj ni devis gajni nian vivtenon kiel eble plej bone en disaj landoj, sufiĉe ofte sin turnante al malnobla laboro kiel ĉevalforĝistoj aŭ eĉ karboministoj. Sed ni neniam forgesis nian rabitan trezoron, kaj eĉ nun, kiam mi konfesas, ni havas sufiĉe por travivi, kaj ne tro malriĉas, je tio Torin karesis sian oran koĉenon. Ni ankoraŭ intencas rehavigi ĝin al ni, kaj realigi niajn malbenojn kontraŭ Smaug, se eble. Mi ofte scivolis pri la eskapo de miaj patro kaj avo. Mi nun konstatas, ke ili havis privatan flankopordon, pri kiu sciis ili solaj. Sed ŝajne ili faris mapon, kaj mi ŝatus scii, kiel Gandalf havigis ĝin al si, kaj kial ĝi ne alvenis al mi la rajta heredanto. Mi ja ne havigis ĝin al mi, oni donis ĝin al mi, diris la sorĉisto. Via avo Tror estis mortigita de Azog la gobleno, vi memoras, en la mineoj de Moria. Malbenu lian nomon, jes, diris Torin. Kai via patro Tren foriris la 21 de aprilo, antaŭ cent jaroj je la pasinta ĵaŭdo, kai vi neniom plu vidis lin. Vere, vere, diris Torin. Nu, via patro donis ĉi tion al mi, por ke mi ĝin donu al vi, kai se mi elektis miajn proprajn momenton kai manieron ĝin transdoni, vi ne povas kulpigi min, konsiderante kiel malfacile estis por mi vin trovi. Via patro ne memoris sian propran nomon, kiam ni donis al mi la paperon, kaj li neniam diris al mi la vian. Do ĉion konsiderante, mi kredas, ke oni devus min laŭdi kaj danki. Jen ĝi estas, li diris, enmanigante al Torin la mapon. Mi ne komprenas, diris Torin, kaj Bilbo pensis, ke li demandus same. La klarigo ŝajnis ne klarigi. Via avo, diris la sorĉisto malrapide kaj sombre, donis la mapon al sia filo por sekureco antaŭ ol iri al la mineoj de Moria. Via patro foriris provi sian ŝancon kun la mapo, post kiam via avo estis mortigita. Kaj multajn aventurojn malagrablajn li spertis, sed li neniam proksimiĝis al la monto. Mi neniam scios, kiel li alvenis tien, sed mi fine trovis lin en la kavkarceroj de la nekromanciisto. Kion ajn vi faris tie? Demandis Torin kun tremo, kaj la aliaj gnomoj tremis ankaŭ. Tio ne koncernas vin. Mi serĉis informojn, kiel kutime, kaj tre fia kaj danĝera entrepreno tio estis. Eĉ mi, Gandalf, apenaŭ eskapis. Mi klopodis savi vian patron, sed estis tro malfrue. Li estis mense senvigla kaj vaganta, kaj jam preskaŭ forgesis ĉion krom la mapo kaj la ŝlosilo. Ni jam antaŭ longe repagis la goblenojn de Moria, diris Torin. Ni devos konsideri nun la nekromanciiston. Ne absurdu! Li estas malamiko ekster la potenco de ĉiuj gnomoj kunmetitaj, se iu povus denove kolekti ilin el la kvar mondanguloj. La sola deziro de via patro estis, ke lia filo legu la mapon kaj uzu la ŝlosilon. La drako kaj la monto estas pli ol sufiĉe imponaj taskoj por vi. Ĝuste, ĝuste! Diris Bilbo, kiu sen intence parolis laŭtvoĉe. Kio ĝuste? Ĉiuj diris, subite sin turnante al li, kaj li estis tiel konsternita, ke li respondis, ĝuste aŭdu, kion mi volas diri. Kio estas tio? Ili demandis. Nu, mi dirus, ke vi devus iri orienten, kaj ĉirkaŭ rigardi. Malgraŭ ĉio, restas tiu flankpordo, kaj drakoj devas dormi kelkfoje, mi supozas. Mi imagas, ke se vi sidas sur la pordosojlo sufiĉe longe, al vi venos bona ideo. Nu, bone do. Mi pensas, ke ni jam parolis sufiĉe longe por unu nokto, se vi min komprenas. Mi proponas enlitiĝon kaj fruan foriron kaj ĉion tion, ĉu ne? Mi preparos bonan matenmanĝon antaŭ ol vi ekiros. Antaŭ ol ni ekiros, vi supozeble volas diri,
diris Turin. Ĉu vi ne estas la rompŝtelisto? Kaj ĉu sidado sur la pordo sojlo ne estas via tasko, sen mencii eniradon tra la pordo? Sed mi konsentas pri lito kaj matenmanĝo. Mi preferas 6 ovojn kun mia ŝinko, kiam mi komencas vojaĝon. Frititajn, ne poĉitajn. Kaj zorgu, ke vi ne rompu ilin. Post kiam la aliaj mendis siajn matenmanĝojn, eĉ sen diri bonvolu, kio tre ĉagrenis Bilbon, ili ĉiuj ekstaris. La hobito devis trovi dormlokojn por ili ĉiuj, kaj plenigis ĉiujn siajn kromĉambrojn kaj preparis litojn sur seĝoj kaj sofoj, antaŭ ol ili ĉiuj estis lokitaj. Kaj li eniris sian propran liteton lacega kaj iom nekontenta. Li ja decidis pri unu punkto. Li ne faros al si la ĝenon ellitiĝi frue por prepari ĉies aĉan matenmanĝon. Lia tukeco jam forvelkis, kaj li ne plu certis, ke li foriros aventuri la venontan matenon. Dum li kuŝis enlite, li povis aŭdi torinon ankoraŭ zumanta al si en la apuda kaj plej bona dormoĉambro. Trans monten en nebulo frida, al cavernar profunde sida, ni devas fori je la taga auror, cele al oro long perdita. Bilbo ekdormis kun tiu canto en siaj oreloj, kaj ĝi havigis al li tre maltrankviligajn sonĝojn. Jam estis longe post la tag aŭroro, kiam li vekiĝis.